Taranipan suba Lok Sabha Mikhalgi ani suba phase ki oina ngasi assembly segment tara humdoida ayuk ki pung tare tagi outer ki vote thadanaba houkhare ngasi ayuk pung tara mathoi taba fawbuda apunba vote thadanaba ki changchada kunthra humdoi dasmik ani yauke ngasi pangthokliba ani suba tangka ki outer mikhal asigidamak assembly constituency tara humdoi gi polling station chanipan ga yankhai tareta apunba voter lakh mari lising marifu mariga Chamapan ga nifu mapan na vote thadanari Mikhala si santi oina pangthok na ba paramilitary force company marifu taret ka loina na state force lising mari room seasonary Mikhala si da punna candidate marina lamba tongnari state asigi oiba outer gi leriba punna assembly constituency kunipan asigi manungda constituency tara mangadi ahan batangka ki oina April tara mapanda pangthokiba Inner gi Lok Sabha Mikhal aduda punna pangthok minakibane hairiba assembly constituency taramanga asigi manungda nipana tampak ki kendrani aduga tarit na kuki singna namna tawa jaga singni ngasi pangthok liba ani shuba tangka ki Lok Sabha Mikhal asidana Jiribam Ukrul Kamjong Tamenglong None Senapati Fejol amasung Tamenglong punna assembly kendra tarahumdoi dani loinana kendra tarahumdoi asigi polling station chanipan ga nifu nipanda punna voter lakh mari lising marifu mari ga chamapan ga nifu mapan na vote thadanaragani masigi manungda nupa voter lakh ani lising kunthra mapan ga chamaga marifu nupi voter na lakh ani lising nifu manga chanipan ga supna taret aduga transgender voter na anini polling station chanipan ga nifu nipan asigi manungda nupi khagtana manage toba polling station chaniga supna ani aduga polling station amana PWD gi polling personnel singna manage tobani model polling station kunithoina yamna fajaba mongda decoration tawduna sem sagani kanglup ki rang asina lanjenaduna tongan ba relief camp ta leiriba singi oina ukrulda special polling station mari Tamenglong amasung Jiribam district ta special polling station amamam laigani loina ngasi gi mikhala sigi damak polling personnel lising ahumga chambrina vote mathau tawri